When muna ti amin katagyaman na kadagiti kailyak nga tagasarat daman inted iti talagdamanen iti maudi nga gundaway iti maudi nga termino nga agtake makas local chief executive ti Iling nga sarat. As I've said, the oath-taking ceremony, we will give priority kada ito health sector tayo. We have to improve our capacity to address bigger problems kada giti kailyan tayo. As a matter of fact, adda iti nairugin may papatakder nga expansion dito rural health unit tayo, which we will convert it into a community hospital with certain laboratory equipment and including mga dialysis equipment. Dagiti kang runaan rebeng na pagkasapulan dagiti adu nga kailyan tayo. At agpaiso nga sa kami iti Iling Alawag, San Nicolas, Dingras, Pindig na Bintar nga amuyo. Awan latay kaslati kabukbukudam tano mapandat ka dito yung hospital nang narunay ito lawag San Nicolas ket hanmat nga dito sakit ti tao iti makaigapot pan nakatay na diket dito bayadan na yan ta hospital ng Aspagarikan ket oraylaang dagitay preliminary x-ray ken dagitay dadumapay nga that can be handled here. Dagiti major operations and we will have to repair them with the bigger hospitals, and we are planning magipagmuwa kam to adakwada eventually tapno anda iti sindadaan nga mga awat kadagiti pasyente ma-addressan dito ili tay nga sarat. May kadwa ket detoy kahit ko pa nga ibaga nga lately, last month lang katadda iti intern over me nga ambulance para iti RHU tayo. Kada ito yung ambulance kat nanggapo iti pundo iti local government unit ug sarat. Ta katulungan da. Ta amuyo man dagiti ambulance amin ket kasla dala turista mapanyan ta talyaran ti kabayag dametten nabannog dametten dagito yung behikulo. Another thing is we will give priority also to the peace and order situation here. As a matter of fact, adda iti may madama nga may papatakder ng animal passen na ito PNP building tayo ke nadamat iti intern over me idila ang lawas na nga patrol car katulungan da nga mag-maintain iti peace and order situation ito ili tayo nga sarat. Ket dito nga patrol car ket nagkapumat iti pundo tayo manen iti local government unit tamakita tayo iti pagkasapulan iti PNP troops tayo. May sapay nga ipangpangruno tayo kasi iti dati iti agricultural sectors tuloy tayo iti mechanization iti agrikultura ta isu iti makita tayo nga mangtulong iti panakapaduras iti apit wenno panapanglakaan dagiti agtaltalon ta kaanan nga dagiti dati nga mapaspasamak nga manual amin wenno kasapulan ti arado moriski ken we are convincing dagiti agtaltalon to shift into high value crops ta motemat we cannot compete with the usual nga mula tayo itipagay because of the cost of production. Numamadlaw tayo pa dahil iti may isang concern ni Apo Presidente BBM nga rugbang na nga ma-address nga nasaya at it cannot be addressed in the short term but it has to be addressed in a couple of years ta makita tayo but will come a time nga anda iti shortage of agricultural products nang nangruna iti pagilan tayo nga Pilipinas kanahan tayo mat nga mabalin nga iaasa wano mangnamnamalat tayo iti importation ta pati dagiti daduma nga import pag importan tayo tagat eventually actually they are now looking into their food sufficiency in the next few years isu nga rubeng na laeng nga datayo nga mismo iti mang produce iti pagkasapulan ti bukod tayo nga lugar ket
rebeng na nga dito yung agrikultura kat matulungan tayo gusto tayo sumat iti backbone ti economy iti lingasarat agricultural based tayo magpelaan. Ang kastamat na kaya tayo nga tulungan iti SMNEs na adat dito yung sarat. As a matter of fact, ng animal passenger food court tayo may turnover tumatan iti ngayangay nga aglako iti naduma-duma nga taraon pag meriendaan ken addanton iti napinpintas basit nga lugar nga pag meriendaan dagiti turista nga may ditoy ilitay nga sarat ket it will not only increase our capacity to receive more tourists no di ket di makatulong tayo gusto dagiti kailyan tayo nga sapol iti para iti pamilyada nga pangpaadal kadagiti anak dan was pagarigan ken kastamad ditoy educational sector sumay sa ti ipampangro na tayo pay ket tulungan tayo nga tulungan dagiti bubing ta itultuloy tayo dito scholarship program tayo as a matter of fact adda iti nasurok nga 40 scholar tayo nga agbasbasa iti kolehiyo and I cannot remember the number of scholars tayo iti secondary na maduda dagitay mabibiyayaan kadagito yung programa tayo itata ken adda pa iti irugi tayo na 2 classrooms para kadagiti ALSI student kuno dagitay out of school youth nga na ikan iti gundaway nga nakapagbasa iti muna ng gundaway ket may patakda dito ito'y premises iti Sarat Central School iti kabitan nga panawan ket marugyanan dito yung proyekto. Well, nagasat tayo iti ilitay ka Sarat. We have the 2 most important edifice dito ilitay nga Sarat. We have here the Marcos Museum and we also have here the Santa Monica Church, which is the longest aisle in the whole country, if not the whole of East Asia. We are embarking on improving our capacity to receive more tourists. As a matter of fact, at iti mayrogi nga lighting tayo, street lighting leading to tourist destination. Dito kat adda iti pundo na nga 2.5 million street lights, solar street lights. Kat may raman to dito'y Walkers Boulevard nga makunkuna nga masilawan. Nasipngat kita makita mi nga nakataado iti paspasyal ito iti Rabi ken kastamad iti sango ta simbaan may kanmat when that will be the long term objective tayo ken kastamad nga ikan tayo iti narulawag nga silaw iti sango dito Marcos Museum and we are hoping that we will improve our capacity to receive more tourists dito ilimi nga Sarat ken daytoy old municipal building tayo tuno mabalinan nga ma-improve daytoy naka-set up pala ang quarantine facility ta daytoy pandemic intay sapsaparan ket it is just in the corner over the corner and as we are looking at the cases again unti-unting tumataas doon sa NCR and if the NCR experience this, we cannot avoid that it will spread to the provinces or the rural areas. And we are hoping that it will not come here again. Awan latay kaslatay agan-anan nga kanayon ag sagana iti anyaman mapasamag iti sumarsalunong gundaway. Well, kadagiti kailyak iti ilinga Sarat. Ammoyo apo haan ko nga maramid amin dagitoy nga may maysahan nga maramid iti gobyerno municipal nga may maysahan di kasapulan tayo agtitinunos agtitinulong nga mangsuportar ka dagitoy nasayaat nga may pasdek nga pagsayaatan tayo amin tayo kunakon one can do so much but 2 will do more and the important thing here is there should be unity
unification of all the people of Sarat tapno no agmaymaysa nga manggita iti pagdurasan iti tumunggal maysa nga agili iti ilitay nga Sarat.